Yang parah dari sebelah sini apa sini ya? Yang kaku sekali. Oh ini ya? Iya kayak. Oh, agak sana miring sedikit. Oh, iya. Ya, benar. Nggak usah, licin. Ya. Yang ini. Ya kalau begini dikit ya sakit enggak? Enggak ya. Tapi untuk noleh kanan kiri sakit enggak? Enggak juga. Agak di sini agak sakit. Kalau noleh enggak sekali ya. Kayak agak kaku gitu ya. Nah, di sini ada rasa mengganjal enggak? Yang Rasa mengganjal. kalau nengok Enggak, kalau misalnya gerak-gerak yang pas sakit gitu. Pernah mengganjal enggak sini? Ganjal. kalau yang terkancing itu Iya. pernah. Iya. Ganjal itu rasanya. Allah Akbar. Taruh sini di leher dan lepas. Bismillah. Taruh apa itu? Iya. Satunya Ada hijau di baju. ke sini dulu. Iya. Sering begini, Lik? Barusan kayaknya. Barusan? Enggak sering, enggak? Oh, saya kira sering. Tapi saya sampai sesak napasin baru kali ini. Oh. Jangan lari-lari. Apa sih? Anunya masih ke kuenya ini. Habis tak? Barunya tutup ya. Sakit Pak. Sakit. Bunyi ya? Tadi buntut biru itu masih. Sesak napasnya kalau malam saja atau siang juga? Malam yang anu sekali. Yang parah kalau mau tidur ya? Iya. Kalau siang enggak terlalu ya? Sama-sama. Dia sama-sama. Kan beda lagi. Mau beli. Nanti. Kasih. Lihat kalau sedang di awal itu. Sakit enggak? Jangan gitu. Enggak. Enggak sakit? Ini? Halo. Ini? Enggak. Apa tadi aku bilang kalau mudah nanti? Ya ini saraf pankreas mulai tidak aktif, cepat capek. Yang gitu. Itu enggak ada obatnya. Ya ada kan saraf ini harus diperbaiki saraf ini. Banyak itu saraf pankreas tidak aktif. Kalau tidak aktif, kalau mati, ini kakimu kram kebas setiap hari 24 jam. Nah panas kaki kayak terbakar. Sekarang buka baju, tidur tengkurap.
Kaya tadi, Iya, gini. iya. Anak